võiks nagu tulevikus kasutada ja teine asi, ma saan aru, et praegusel hetkel see võistlustingused jätavad ka selle promenaadi täpse paiknemise nagu lahtiseks. Aga noh, eelkõige seda, et mis oleks selle ala tulevane selline noh, kasutus? Ma enda jaoks olen nagu selgeks teinud, et ütleme transiidi jaoks piisab täitsa selle purutee kõrval asuvast kergliiklusteest. See promenaadi elementid võiksid olla selle tee kõrval, et noh, lihtsalt noh, paljas kergliiklustee on suht igav, aga selle võistlusega võiks pakkuda sellist kujundust sellele no, transiitteele. Aga noh, ütleme, see on üks promenaadi teelik. Samas on päris suur liiklus siia ütleme, haridus linnakusse just Jõhvi enda elanike poolt, et noh, natukene ka võib-olla siit Ahmest mõned käivad ka koolides, et pigem see ala, mis seal keskel on, et see oleks nagu mõeldud rohkem selle hariduslinnaku külastaja või kasutaja jaoks. Samas noh, tuleb seda, et hariduslinnak töötab ainult päeva esimese poole, päeva teise poole ta võiks teenindada nii-öelda rohkem elanikkonda, ehk õhtusel ajal oleks mingis hoopis teissugune kasutus kui päeval. Et kui päeval on sinna tõesti vaja neid spordiväljakuid, üks mänguplats, mis nende koolide jaoks on tähtsad, siis ütleme selle korterelamute kvartali inimeste jaoks on midagi muud välja vaja jällegi, et selles mõttes ta ongi selline mitmekesine ja multifunktsionaalne, et seda ei saa niimoodi väga üheselt määrata. Mis asja sõna promenaad ikkagi räägime, sest siin on praegu tundub, et mingi kolm asja, mida me nüüd promenaadiks vist. Et see ülemine, mis on seal ülemisest servas tuleb niimoodi diagonaalis, siis on see, mis läheb läbi kaubamaja, ja siis midagi, mis läheb siit korterelamute raonist läbi. Ja nad on kõik nagu võtnud kerraldi elementid, aga kõik nimetame promenaadiks. Et äkki on sellega segadus lihtsalt. Võib-olla jah, et ei ole selles mõttes. Ta on avalik ruum. Selles mõttes ütleme parem võib-olla mõista, et seal on kõnniteed, seal on nii-öelda vaba aja viitmise kohad, vabas õhus. Noh, sinna tuleb siis veel ka suurem spordirajate staadioni näol, mis noh, paneb teatud oma standardse lahendusega lihtsalt teatud jälje jätab sellele alale, et pigem jah, just vaatad, kuidas seda kõik, mis sinna on juba nii-öelda kavandatud, et kuidas seda meeldivaks keskkonnaks kujundada, kokku siduda, jah. Et seni on olnud see mõtlemine nagu see objekti keskne, aga keegi pole tegelenud selle ruumiga, mis nende objektide vahel jääb, eks? Jah, et selle purude pikendus tegelikult on juba generaalplaanist aastast 1960 või juba kavandatud, aga kuna siin asus sõjaväe nagu objekt, siis nagu sõjavägi oma kaalutlustega uksis selle teostusel ikka mitukümmend aastat hiljema peale. Et see loogika oli juba ammu paigas, et noh, samas need koolid ja lasteaiad, need on juba noh, hilisest nõukogude ajast on seal püsti ja ega ausalt küll ta nii avaliku ruumi linnas pole enam kusagile mujale eriti palju teha. Et ülejäänud on juba korterelamud ja noh, väiksed siuksed tükikesed maalapikesed on, kus saaks neid skvääre või mingisuguseid miniparke teha, aga see on ütleme terviklik ala, mida saaks noh, just väga avaliku ja kasutusega. Selliseks rekreatsiooni alaks, nii on suuremaks. Tahtsa, kõik lisada?
Ja võibolla, no mind ka alguses see promenaad terminine kohutas, aga ma saan täitsa aru seda, et neid tingimus edasi tehes, miks promenaad just antud kontekstis kõnetab inimesi. Promenaad on selline võimas kujund, mis tegelikult nagu käivitab nagu inimese mõtted, just nagu Jõhvis, Kohtla-Järvel ja Narvas, mille jaoks nagu üleüldse linna tulla ja ei tekigi nagu inimestel küsimust, et promenaad nagu ei ühenda mitte midagi või et seal ei ole mõnus olla. Samas täiesti nõus, et see seostub nagu mingisuguse otse liikumisega punktist A punkti B ja vahepeal promeneerida on siis lisafunktsioonid. Seetõttu on see promenaadi, see otse liikumise definitsioon ära jäetud ja jäetud see promenaadi kulgemise trajektoor täiesti vabaks. Et võistlejad võivad siis ise välja pakkuda kas nii või naa või siis hoopis hargneb see promenaadi. Või siis nimetatakse promenaadiks hoopis seda mingisugust sopilist avaliku ruumi, mis sinna majade vahele ja tulevase staadioni kõrvale tekib. Oluline on see, et see ühendaks. Ühest küljest on see ka see taotlus. Eks mis on see raha taotlus, millele on rahasummad eraldatud, on nimetatud ja, promenaadiks, nii et sealt see tuleb. Aga see segadus tuleb sellest, et see olemas on promenaad, sõnab, see lõpeb see tublikus kuskil praegu umbes või kontserdimaja juures. Ta lõpeb kontserdimajas, aga ta jätkub veel parki. Et selles... Kas see parki projektis on see asi nagu jätkub midagi, ja, parki ja. Projekt on ka võistlejate kaasa, siis ta peaks jõudma seal parki kaudu omakorda sellele alale, millega võistleja tegeleb, ma saan aru, et ta noh, et see alusmaterjal olemas, et võistleja saab need asjad kõik oma vahel nii hästi võimalik kokku siduda. Tõesti, neid trajektoor on väga mitmeid, et üks valib läbi kaubanduskeskused, teine valib läbi pargi, kolmas valib läbi tunneli ja siis haridustänava, et neljas läheb otse lühemat teed pidi ahtmest jõhvi, et neid trajektoor on seal tõesti väga mitmeid ja no, ja liigas, mis sa jätsid mainimata, on see, et siit samast keskelt, eks ju, sellesse kvartalisse. Ja kvartalis isene liiklus ka, et kuuli lapsed... Kas me niimoodi kokku võtta, et me tegeleme tegelikult linna teise võrgustikuga, mida siis nagu niimoodi seltsikuse eesmärgil nimetatakse promenaadiks, umbes niimoodi. Ta ei ole ainult teed, see on ikkagi... Teedega kaasnab ikseva kõrgul. Seal on ka objektid nende vahel ja nende, see ei ole ainult teed. Ma ikkagi nimetaks seda nagu, ta on ikkagi ala, et ta, kus on teed sees, et mis on oma teatud miljööga, et... Haridus ja sportilinnak, nagu te kirjutasid. Kui ühelt poolt on meil nagu park nii-öelda looduslikus, rohkem looduslik tähendusega, siis teisel pool seda puruteed on ta ütleme, linnalik park või noh, linnapark, linnpark või parklinn. Et rohkem nagu... Nii, sellepärast parklinn. Kas kellegi on veel vahepeal mõtteid? Küsimus ei tekinud. Selge, aga siis täname kohale tulnud. Ja mis väike. Mitte saame mitte liidu poolt Jan Keeli raama linnad inimestele. Et see oleks teil seal linnavalitsuses olema. Ja selline viida. Aitäh. Jälle nõu ja abi vaja. Nii, ja loodame, et see võistlus siis peevitab edukalt. Igatavas see koht on, tundub intrigeeriv ja selline pretensioonikas, et selline läbi lahendamine ilmselt ei ole kõige lihtsam, aga samas võib siit saada väga huvitavaid lahendusi. Aga liigume nüüd siis järgmise teema juurde, nüüd Narva. Ja Narva koha pealt siis teed meile sellise sissejuhatuse siis Narva linna arhitekti Lansi Keijad ja pärast kuuleme siis võistlustingimuste koostaja Kalle Komissarovilt siis teise sellise ettekande, aga Ivan, ole hea!
Mina peidan teid siia taha. Minu mugav. Nii, aga Narvast siis. Et ma ise mõtlesin, et ma kõigepealt küsin, mida me Narvast üldse teame. Need, kes siin saalis istuvad, aga kuna saalis istub mitte väga palju inimesi, siis ma küsin, ma ise rääkima. Et mis nagu asjad tekivad või mõtted tekivad, siis kui me Narvast räägime, et idepiir, piirilinn, linnus, Kreenholm võib-olla on ja need, kes on käinud EAL-is juhepäevadel selle aastal. Hrushovkat ja tööstust ennast on ka paar asja, mis tulevad meelde. Lisaks on meil, mis võib veel meelde tulla, on see, et Narva on tegelikult kolmas suurusest Eesti linn, kus oleb 59 000 inimest. See arv kahaneb küll, aga no eks meil on palju aega veel kahaneb, kui me jõuame täitsa küla juurde skaalasse. Nii et täitsa linn, täitsa Peterburi kõrval või nagu Tallinna ja Peterburi siis vahel täpselt. Palju turiste ja no, kogu see nagu teema. Ja siis, mida paljud võib-olla ei tea, on see, et Narva on tegelikult Eesti sügis pealgi. Mina ka vastasin seda alles see aasta. Jah, ma tean, vabandust. Peeter Tamuvar, mind imelik näeb, et mis asja. Aga igal juhul, siis Narva on suhteliselt suur linn, ta on nagu linnamoodi linn. Seal on igasuguseid asju, seal on erinevaid piirkondi linna siseselt, seal on vanalinn, seal on ümbritsevad alad, on tõesti tööstus, on meie elektrijaamad ja nii edasi, et mis ka näeb, tõsine linn. Aga huvitav Narva puhul on see, et jällegi ma ei tea, kui paljud inimesed teavad sellest, aga kunagi 17. sajandil oli Narva tegelikult Rootsi kuningriigi teine pealinn, Iide pealinn. Et siis, kui Rootsi kuningriik oli nagu oma nii-öelda tippvõimsuses, siis hakkati Narvasse rajama pealinna, Eest pealinna. Ja sellepärast Narva vanalinn, mida enam peaaegu ei eksisteeri, oli üles ehitatud väga selges stiilis, mis oli põhjabarokk. Nii et see oli näiteks see, kuidas Raekoja väljak nägi välja omal ajal. Ja see oli see, kuidas vaadates Raekoja hoonest nii-öelda väljaku poole, kuidas see kõik välja nägi. Väiksed nunnud tänavad, nagu ikka vanna linnades. Ja siis see juhtus. See oli 1944 või siis 1944 aastal. Siis kui paari märtsikuu ööga hommitati see vanna linn lihtsalt puruks. Minu arust 98% oli kaotatud. Nii et Narva vanalinn ennemasti, noh, teame me seda sellisena. Me enam ei mäleta seda nii palju sellisena. Kindlasti tähendab see seda, et paljude, või nagu Narva puhul, mis on uitav, on see, et Narval on fantoom või Narva vanalinnal on fantoom. Ja paljud edanikud näevad selle asemel, et näevad seda reaalsust, mis seal tegelikult vasakul on. Nad näevad siia maani seda, mis kunagi oli, mida nad kunagi ei ole tegelikult näinud. Nagu sellised pildid, need on ühe magistrandi tehtud nii-öelda Photoshopi mockupi, kes siis tegeleb Narvaga praegu just EKAs. Päris hea, nagu minu arust on see illustreerib päris hästi seda, mida paljud Narvaga tunnevad või ja, tunnevad oma linna. Selleks, et ajalood ja tuleviku lepitada, oli omal ajal siis käivetatud Narva vanalinna linnaosa üldplaneerik, mis näeb ette seda, et Narva vanalinna kude ja siis uue linna kude on ja mis oma vahel ei seostu mitte kudagi, või no väga põgusalt, siis kuidagi üks teisega vastavasse viia. Päris huvitav üldplaneering, mis tekitab nii paljusidki nagu kohti, kus võiks nagu midagi lahendada või paljusid huvitavaid olukordi ning ka väga keeruline tõenäoliselt. Kui rääkida võistlustalas, ma põgulselt lähen seda küla, sest et ma saan aru, et Kalle seletab rohkem selle tematikat nii-öelda. Aga siis ruumid, millest me räägime, kui see on siis vanalinn, siis me räägime nendest ruumidest, mis jäävad siin. Sellepärast, mis nimetamegi seda südaks. Et süda on küll päris suur, aga eks ta jääb täpselt siia keskele. Siia mahus isegi see ringristmik, mida Narvas paljud võib-olla teavad ja mäletavad, siis kui nad Narvas on läbi käinud. Ja siis see promenaad jällegi, kus me käisime arhitektidega seal suvel, see asub siis seal, kus ma just näitasin. Linnus on siin.
Nii et võistluse raames oodatakse siis või loodetakse saada visioone selle ruumi jaoks, mis seoks kesklinna, promenaadi ige ja tekitaks siia mõnusad kasaaegsed, kuid ajalooga väga hästi seotud linnaruumi. Noh, ja skeemis illustreerib seda, mis ma peaaegu praegu ütlesin. Ehk et meil tekib nii-öelda pärlikee erinevatest ruumidest, mis võib käsitleda nii ühe nii-öelda ansamblina kui ka erinevateks pärlideks, mis siis peavad seda kesklinna kuidagi ära siduma ülejäänud linnaga ja siis veega. Ja siin on väike, liiga vara, et siin on väike lihtsalt kõne overlay selle kohta, kuidas see vanalinna struktuur, ma küll ei tea, sellise valgus kui näeb midagi, aga see vanalinna struktuur ja uus nii-öelda kiht üks teise peale lähevad või kuidas nad kokku sobivad. Nii. Ootused siis, ootused konkursi kohta, et kolm erinevat ruumi, Stockholmi väljak asub siin, seda praegu eksisteeri. Raekoja väljak on ajalooline keskväljak ja siis arheoloogia või siis Raekoja park asub siin. Miks sellised ruumid? Raekoja väljak on lihtsalt natukene liiga väike selleks, et praegu toimida. See on 59 000 inimese suuruse linna peaväljakuna. Selleks ongi vaja Stockholmi väljaku. Raekoja väljakaga taastatakse ja siis no, see jääbki üks nagu kubasemaks ruumiks või see on see taotlus. Ja arheoloogia pargi nimi tuleb sellest, et tegelikult see on hoonestamata ala praegu. Ja teatavasti on seal all keldrid, mis mõnikord ulatuvad lause kahe korrusega. Et tegelikult neid keldrid saab täitsa kasutusse võtta. See on küll suht crazy nagu idee, aga no, teoreetiliselt on see võimalik. Ehk et noh, ongi arheoloogia park, mis on Eesti oma Pompei natuke nii-öelda. Ja ülejäänud asjad võib lugeda võistlusülesandest. Seal on suht minu arust suht hästi ära kirjeldatud nii meie muinsuskaitse inspektori poolt kui ka minu poolt, mis see nagu Narva problemaatika on või Narva siukene suhtumine oma ajalugu ja tulevikku ja nende kahe nagu nii-öelda ära sidumine. Üks asi, kui ma saaksin midagi paluda arhitektide käest, on see, et tulge meie juurde Narva või nagu meile külla ja vaadake seal. Sest et väga lihtne on küll arutada ja näidata kaartide peal, mis asi on mis, aga tegelikult seda tunneb või seda ajaloo nii-öelda valu tunneb ainult siis, kui sa seal kohe peal oled. Nii et kui see on võimalik üldse teie jaoks, siis mina hea meelega kutsuks külla ja ütleks, et vaadake seal. Nii, aga jah, tänan siis. Aitäh, Ivan. Ja tule, mis teeb üle vaate meil siis võistlustingimustest täpsemalt. Ivan käis sisuliselt olulisemad asjad üle. Kordan veel mõnda asja, ehk siis võistlusala on kaks sektorit. See piir järgib kinnistu piire. Ta on nagu avalik ruum enne ooneid. Ooneid selle võistluse käigus ei lahendata. Ehk siis ta on piinlikult jookseb nii-öelda ooneste külgmidi. Ja mis skeeme Ivan ei näidanud, oli see, see on siis nagu see planeeritud ehitusmahud, hakkame siis numbritega otsast käima. See on olemasolev ehitusmälestiks Raekoda, see võetakse kasutusele, rekonstrueeritakse ja võetakse kasutusele volikogu siis asupaigana. Kaks on valukoja hoone, vaekoja hoone, vabandust, mis on võistlusalast välja võetud, aga ta on siis sellest vanalinna hoonestuses üks kahest hoonest, mis on plaanitud taastada sellisena, nagu ta oli. Teine on Peetrimaja, mis minu teadust isegi 50-tel juhti ära teha projekt,
ehk siis need on nagu. Ja siis nüüd, kui me edasi lähme sellest võistlusala piiri pidi, siis number 3 tähistab siis seda nii-öelda tulevase planeeritava raamatukogu või avaliku hoone mahtusid, mis tähistavad Rüütli tänavat. See üks külg markeerib seda. Siin on kolledži hoone ja selles nurgas on hetkel siis ühiselamu ja garaasid. Need on plaanitud lammutada. Ja kuna siin on päris suur kõrguste vahe, relief langeb siia alla poole, siis sisuliselt tekib võimalus kahe tasandi või see väljaku tekemiseks või siis selle tänava äärde väikese ärifrondi ja maaluse parkla tekitamiseks. See markeerib siis umbes seda kohta, kus ta võiks olla. No, see on nii markeerib. Ja siis number 7 tähistab siis planeeritavad administratiivhoonet, mis siis plaanide kohaselt peaks olema Narva linnavalitsuse uus adminhoone. Ja number 8 tähistavad siis sellised, mis täpselt see funksioon võis olla, äribüroo avalik segahoonestus. Ehk siis need, see hoonestus järgib siis nii-öelda selle Helsingi tänavi. Ja oluline info kindlasti väga auväärt žürii on. Linna poolt on Tarmo Tammiste linnapea, Georgi Ignato on arendusökonoomikaametiku direktor, siis Narva linnaarhitekt Ivan Sergei rääkis, on Liine Ransar meil kaasatud, kes on siis muinsuskaitse ja konserveerimisspetsialist, Eesti Akadeemia dekaan, Kalle Vellevoog, programmijuht ja Siiri Valner. Siis ideekonkursse ajakava kõige olulisem tähtpäev on 6. märts on siis võistlus lõpptähtaeg ja auhinna vand on 16 000 eurot. 6. märts oli teadlikult valitud. Kõik. Ja nüüd ma ühe teemana käsitlen, mis kindlasti pakub kõige huvi, et mis mahus ja kuidas on plaanitud see avalik ruum ellu viia. Ehk siis see võistluse käigus käsitletakse kolme tegelikult nagu eraldatavat ühikud. Üks on siis Stockholmi väljak koos Helsingi tänavaga, kaks on Raekoda, seda ümbritsevad tänavad, kolm on nii-öelda Raekoda park, ehk siis arheoloogiapark. Ja hetkel on detailplaneeringud käimas siis Raekoja ja Stockholmi platsi alale ja raamatukogu territooriumile oli see, kui ma vaatab telefoni, kas see ala oli ka planeerimise seksju. Just ikka, muidugi. Siis samaaegselt toimub projekteerimine Raekoja platsile ja nüüd võitjatel siis võitjad kaasatakse, nende lahendus saab aluseks siis sellele Raekoja platsi projektile ja nad hakkavad seda nii-öelda järelvalve korras seda projekti silma pea hoidma. Ehk siis projekteerib teine ettevõtte. Oi, läksin sass. Siis need kaks detailplaneeringit, mis on käimas olevat, nende protsessi kaasatakse siis ka võitja, kes siis alguses ilmselt annab selle arhitektuurse eskiisi neile ja hiljem siis, kui tekivad vahendid konkreetseks projekteerimiseks tõenäoliselt Stockholmi platsil siis varem ja arheoloogiapark on võib-olla veel pikema perspektiiviga projekt, siis on see võitjal siis eelisõigus seda ka see hankes osaleda. Ehk miks nagu nii kompleksne ja suur võistlusala on see, et leida nagu
võimalikult selline sidusa linnaruumi terviklik suur lahendus, teades, et see on ülikeeruline, ülitihiline, ta moodustub eraldi ruumidest, millel kõigil on meeletud ajakohud ja muud. Aga ikkagi on oluline vaadata, ma arvan, seda ala sidusena. See on vast selle võistluse kõige suurem, kui see Nivar ütles, mida ta ootab sellest, sest mina ootan seda. Nii, ma lõpetaks. Nii, aga tänud Kalle ja küsimusi. Kui kommentaare, Peeter, on kindlasti mõni kommentaare. Nii, aga äkki siis võib-olla vajaks veidi sellist täpsemat selgitamist. See sa korra mainisid, et see on Raega ja plats on praegu projekteerimisel juba on, et võib-olla sa selle kohta siis ütled paar sõna selgituseks, et miks see olukord praegu selline natuke segane on. Ma mõnes mõttes vaatasin seda küsimust, mõnes mõttes ma ei täpunud seda küsimust kuulda. Aga no, see on nii-öelda ajalugu, sest et praegu ongi käimas projekteerimine nii-öelda või projekt, mille raames siis vaadeldakse nii Raekoja hooned, rekonstrueeritakse Raekoja hooned, kui ka selle Eestis platsi. Ja siin on selline lugu juhtunud, et hange on võidetud ühe projekteerimisfirma poolt. Ja siis nemad siis peavad projekteerima mõlemad, aga neil ei ole alust nii-öelda. Omad põhjustel ei ole neil alust, mille peal seda, nagu miks seda nii-öelda Raekoja ja väljaku projekteerida. Et tuuset ideed. Just, et tegelikult Narvas käib, või Narva vanalinnas konkreetselt, kõik ehitamine üldse käib läbi arhitektuurivõistluse. Ja kuna linna arhitekt ei olnud kohal või ma ei tea, mis põhjustel see juhtus natukene varem, kui mina jõudsin sinna, et kuluti hänge välja. See kahe linna arhitekti võimu perioodi vahel. Võimu, aha. Nii, ma täpselt ei tea, mis see lugu on. Aga nagu bottom line öelda on see, et on olemas projekteerimisfirma, kes projekteerib, aga on vaja öelda konkursi võidu tööd saada, selleks seda üldse teha. Ja kaasamine siis selle projekteerimise tõest on natukene nagu imelik on ja no, minule ka tundub. Aga no, nii lihtsalt on praegu kahjuks. Et samas teiselt poolt vaadates mina oleks alati tahtnud sellises positsioonis olla, et mina ütlen, kuidas peab tegema ja siis keegi joonistab minu just. Et see on, no, see on tegelikult selle nagu asja teine pool. Et tegelikult see arhitekt ja võitja, siis temale siis kuulub see autori õigus, sinna nagu juhtu midagi on ju sellega. Aga siis tema ei pea nii-öelda konkreetselt projekteerima keegi teine. No see puudutab ainult seda Raekoja. See puudutab ainult number 2. Number 1 ja 3 ikka no, täis nii-öelda tööaeg ja siis kompensatsioon ka. Kuidas nüüd ütleme selle hübritseva hoonestusega, see kavandatava hoonestusega, et millised on need sellised perspektiivid, et see hoonestus sinna tekib ja ka sellised ajalised raamid, et kuna ta võib sinna tekida? No praegu me oleme detailplaneeringu staadiumis, tähendab seda, et see võib venida. Narva vanalinna problemaatika või nagu see, kogu see kihistus, mis seal toimub, selle üks tulemus on see, et ühtegi detailplaneering väga lihtsalt läbi ei lähe. Ja see võtab no, aastaid ja college hoone sai valmis vist 10 aastaga, eks? Palju? 7. 7, okei, siis läks päris hästi. Et, aga ühesõnaga kõik need protsessid siin linnas on natukene nagu, no, pikkaajalised, nad võtavad aega. Aga sellepärast, et kohalikud suhtuvad kõike uusse, nii nagu ma natukene näitasin sinna nii neid visualisatsioone, kui ka no, lihtsalt ongi keeruline, on vaja teostada eeluringuid ja nii edasi. Nii et täpse nii-öelda aega, millal need hooned siis potentsiaalist valmis võiksid saada, ma ei julge isegi öelda. Aga nüüd siin on eks ju need hävinud hoonete kabariidid või piirjooned, et kas... Ei ole. Need on hävinud hoonete sisehoovid. Sisehoovid? Okei, okay. Seda ma tahtsin täpsustada, et see... Võtta üldplaneeringu järgi, seda võib vaadata. Nii tundub kiire. Nii, mis siin toimub? Üldplaneeringu
Vaata, see roheline ala oli ajalooliselt hoonestatud ala. Ja viirutatud ala oli sisehoovid ja põhimõtteliselt selle planeeringu nii-öelda arhitektuurses kontseptsioonis lähtuti sellest, et kui nii-öelda kolledži hoone puhul kasutati nii-öelda seda ta oli selle koha peal, nihutati ta selle koha peal. No, ütleme niimoodi, et substantsina ei taastatud mitte häving hoonet, vaid ta markeeriti selle hoone välise. No, negatiivis. Ehk et sama mõte oli seal, et kuna veel kui seda vaadada nii-öelda arhitektuuri parkina, mis iganes asja, kui arheoloogia parkina, et siis nii-öelda anda võimalus hoonestada just nimelt see, mis kunagi oli tühi. Et mitte hävitada seda, mis on siiamaal. Ja säilitada siis see... Kerrata negatiivni. Jah, hoonestada negatiivni. Kui üldse hoonestada? Selles mõttes, et üldplaneering tegelikult näeb ette kahte variante. Et üks on see, et üldse midagi ehitada sinna platsi peale. Teine on see, et kui ehitada, siis sa paviljooni laadseid asju just sinna nii-öelda gruntide keskele. Ma ei tea, ma ei suhtle nüüd asjad väga hästi. Aga ühesõnaga, et tekitada siia selle nii-öelda... Kuidas ma ütlen siis, et paviljonid, mis siis räägivad, on ju, mis on toimunud ja nii edasi. Aga see... Ekspositsiooni pinnalt selle sama vanalinna suurema keti jaoks. Ma arvan, et sa peaksid äkki siia tulema. Mille nii vähe, et ma arvan. Et jah, ühesõnaga nii. Kas võistajad saavad lähtematerjalina nende vanade seal olnud hoonete projekte või siis praeguste varemete mingid mõõdistusi või midagi, et on midagi, millest lähtuda? Projekte mitte. Projekte meil ei ole, aga grundistruktuur, hoonete struktuur on ju olemas. Siin isegi selles samas üldplaneeringus sa näed, on see aluskaardil olemas. Ja mõlemale detailplaneeringu alale on tehtud ju arheoloogilised eeluuringud detailplaneeringu mahus. Mulle tuli meelda... Ehk tänavate sihid näiteks on fikseeritud juba ja... Mulle tuli meelda see, et Kivilinna foorumil 5 aastat tagasi üks mõte oli, et teeme seal selles Rustšovkade vahelisel alal sõna nagu vareme pesa tuli. See tähendas siis, et võtame need varemed, mis seal on kasutusele, kuidagi avaliku rumi osana, rikastame ja nii edasi. Et nüüd siin ma saan aru, et plaanitaksegi neid vareme pesasid. Aga seal tekis ka juba see küsimus, et aga me ei tea ju midagi, mis seal täpsemalt ikkagi on. See ei tea. Et sa ütlesid isegi kahe korrusel pidi olema. Jaa, ei no, see on siuke nii-öelda siseinfo. Meil on üksikud kohad, kus on tehtud meelda põhjalikumalt, kas juhuslike mingite varingute tõttu või et mida eelvõrgute käigus me tegime, me määrasime kindlaks tänavate sihid ja ehk et teha kindlaks need alad, kus üldse saab midagi kavandada, sest tänavate sihid tuleb kõik nii-öelda taastada, markeerida. Minul oleks küsimus selles, et hoonestus ajaloolis osas on muidugi hävinud, aga kui võrd nüüd arvestatakse selle ajaloolise linna struktuuriga? Tahaks öelda täielikult, aga kindlasti täielikult ei arvestata. Ütleme, et see ala, mis on üldplaneering vähemalt, see hetkel kehtiv üldplaneering, see, mis on majadealt väljas, uute hoonetealt väljas. See peaks ole, see struktuur peaks mingi aja jooksul taastuma, jah? Et siin, kui... Need rüütli täna peab omale paigale. Et kui natukene lähedamalt vaadata, jah, siis... See on see vanale üldplaneering, jah? See on üldplaneering, jah. Et no, kogu ehitamine, aga ma tean, käib üldplaneering. Et... Okei, fine. Mis nüüd see on see sama? Ulame. Okei, väga hea. Nii, siis kui võrrelda, hea näide on eks sama rüütli tänav, et praegu ta kulgeb niivisi, eks ju, ja seal ta peatub. Tegelikult rüütli tänav tuli siit, on ju, läbi. Siin igal pool, kas need sinised jooned on, see näitab seda, kus see tänav varem oli. Siin üks läheb täitsa maja sisse, kus juures selle maja kohta on ka väga huvitavad lood, kuidas seal asjad väikselt nihkuvad ja maja õlab ja sellepärast, et selle all on tänav ja siis on maja kilkritega. Ja noh, ongi see kihist. Vajub või? Ta on väikselt nagu hakkab. Kõrga kaitsi ümbruse kui šokad, see on kõik mingis suunas pooleks vajumas. Siis aga on vanade majade fundamentide peal suvalised asuvad. Need fundamendi vahesid ei täidetud väga süsteemselt, mis tähendab, et see maja sealt, kus on vanamaja fundament, ei vaju, küll aga vajuta kahelt poolt. Ja väga paljud nendest on täna tõmbidega kokku tõmmatud.
No, siin on selliseid näiteid ka nagu siin, on, mm-hmm. kus tänav lihtsalt läheb läbi kahte maja. Siin on näiteks kaks kirikut peaaegu, üks teise all on ju, ja siis tänav läheb nendest üle. Ja vana tänav oli tegelikult siin. No, sellised asju on siin, nagu näha. Aga näha on ka seda vaata, et see uus hoonestus, nagu see raamdukogu on, miks selline modernistlik joon? Tegelikult ei ole üldse modernistlik, et tegelikult on ta, ta on ajalooline tänavasiht. Markeeri kõesõnaks vana tänava ühe külje. See administratiivhoone näiteks läheb täiesti nagu selle hävinud nii-öelda kvartali koht. Ja selliseid asju siin tehaksegi. Ja no, see sama, kui Rüütli tänav viie tagasi oma vanale sihile, siis see võimaldab ka vaevaja taastamist, sest ja. Praegu hetkel Rüütli tänava tänane nõukogude siht sõidab läbi vaegoja. Kui ta viie tagasi ajaloolise kohta, siis oleks võimalik ka vaegoda taastada. Seal võistlusülesande lisades on nii ajaloolised kaardid kui ajaloolised pildid, kui ka nii-öelda see mis ta on lennult nii-öelda pilt on. Plus meil on üks väga unikaalne inimene Narvas, kelle nimi on Pöder Shanson, kes on oma ajast ja puhtast nii-öelda entusiasmist ja armastust linna vastu, ehitas vanalinna maketti üks ajale. Värvid, nagu õigede värvidega ja õigede fasaadidega ja kõik. Et seda saab näha praegu veel siin praegu ja hoones, kuna päris ehitamiseks veel ei ole läinud. Et seal on täitsa selle ruumi, näiteks kaks korda suurem ruum, kus on vanalinna maketi täitsa olemas. Et seal näeb seda kudet ja nii edasi. Et me rääkisime nendest tänavasihtidest, aga üks asi, mis võib olla vaja mainimist ka veel, on see, et uus hoonestus, nagu need samad hooned, nii raamatukogu kui administratiivkompleks, nad siis peavad olema ka arhitektuurselt, vaatamata sellele, et me ei käsitli uus hoonestusel. See on selge kõigil, et nemad tulevikus peaksid olema ka liigendatud, nende fasaadid peavad olema liigendatud, nagu mitte üks sükkene blokk on, aga sükkene kuidagi imiteerima või siis nagu kaasa minema selle ajaloolisest. No vaata, kinnistute struktuuri võibolla ei ole mõnes kohal nagu vastarvekas järgides, sest üks kinnist on nagu nii suur. Et sa ei saa seda raamat kogu. Ei, no neid olemas varu. Ajaloolist. Osaliselt, seal kus see võimalik on. Ja kindlasti saab ka suuremat skaalat, aga põhimõtteliselt on ju. Et kui üldplaneeringud lugeda, näiteks seal on mõned skeemid, mis illustreerivad seda suht hästi, et mis moodi see peaks olema. Nii. Veel üks küsimus, tõndab. Narva vanalinn oli tegelikult Eestis ainukene barokklinn. Barokkarhitektuuriga. Kuivõrd, ütleme nüüd selles uues, ütleme niimoodi visioonis, niisugune küsimus üldse kajastub või mis moodi, et see ei nagu praegu raekoda ise ja ütleme, Peetri maja tuleb ka nagu teises otsas seal, ütleme, selle ajaloolise arhitektuuri ja barokki vaimus. Et kas see on mingil määral märgitud ka selle uue lahendusega, et mis moodi uus ja vana võiksid nagu kokku minna ja kuivõrd see barokk osa siis võiks arvesse tulla? Ma võib-olla teen väga halva kaiku, aga ma ütlen, et eks vaatame siis, kui võistlus tulemust tõkki. Et tegelikult seda ei ole nii viisi nagu väga selgelt markeeritud. Et tegelikult seda me ootamegi selle võistluse käigus, et linn võiks aru saada, kuidas see üldse võimalik on. Kas arvestada siis barokkiga nii-öelda enam-vähem otsa tõlges on, nagu seda on neiliks teenud kolledži fasaad, mis on lihtsalt tõesti teenud, kes üks nagu, kuidas ma ütlen siis, imprinti või negatiivi on. Või siis on mingisugused teised viisid, kuidas seda interpreteerida, see on praegu vahva. Ma saan aru, see võistlus siiski ju nii-öelda võistlusala ka piirnevate fassaadidega ei tegele ju. Ei. Ega hoonete mahtudega. Ei, see on ainult ühe struktuuri osas. Just, struktuur on ikkagi. No, samas ütleme see, et seda võistlusala käsitledes ilmselt tuleb markeerida need mahud ja vahud. No see oleks, see oleks abiks, mis on seda võistlus teed. Teiselt ei olegi seda võimalik seda ava käsitleda. Ja. Ei, no, ja sest, et tõesti, nagu Kalle on rääkinud, on ju, et tegelikult see praegu on põlv. On ju, et siin ei olnud see teki nii-öelda selle väljaku fronti, mida siis võistlusalamas võiks ju näidata, et üldplaneerikus on öelnud, et maksimaalselt 16 meetrit neli korrust on ju, et paneme siukest kasti ligendama natuke, umbes midagi siukest. Aga seda maja nii-öelda võistluse raamas, selle võistluse raamas seda maja disainima või disainida ei ole vaja ega
see ei ole loobetud. No see ei ole jah eesmärk. Jah. Jah. Kas on veel kellegi mõtteid, ettepanekuid, kommentaare? Väikus, aga siis täname Ivan siit ja Kallet. Kallet. Ja Peeter ka. Peeter ka. Peeter kui endine, siis linnavalitsus. Ja sulle samamoodi linnavalitsus üks raamat. Sinne pane see kusagile, kus linnapea seda ka leiab. Ja kindlasti. Ja tänu. Nii, ja siis on meil üks väike lauakene siin, et ja saab siis sundimatus meeleolus siis vestelda ja küsida küsimusi nii palju, et kellegi siis soovitud on. Ja täname kõik ja ootame siis aktiivselt osavõttu võistlusest. Ja täht kõigile. Ja.